Srɔ̃tɔwo veve awoe nɔ avetɔ mi do gbe na mi kudo bubu mi xɔe se be mi le wɔ ŋkekea ŋuti dɔ nyuie ɖe. Mi ɖo egbe be mi wɔe ne nyɔ be wɔna me avetɔ Nicolas Dzigbe woe zɔ. Daɖe ɖe ŋdi nɔ. Ŋdi aƒemetɔ ɖeviwo ɖe esɔ be dɔ. Do mɔnukpɔkpɔ ya ma do gbe na ame yiwo xlẽna Spam News. Vɔ hafi madze gɔmea, ma ado baba ne Omar Bi, wo ƒometɔwo. Baba nu, baba mefana nu vɔa, baba ko miado nu. Ne Mawu netsɔ Omar Bi atsɔ ɖo fafaƒe. Egɔme nye be agbetɔ ma gbea, ele abe gbe nene. Ŋdi la, ewɔ edama, fiẽsi la ye wòƒu eye woyɔe. Nene ko wòle nua ta baba ne ƒometɔwo, ne vi ɖe le esi alo srɔ̃ le esi la, ƒometɔwo ne ƒo asi ɖe wo ŋuti ne wo ne te trɔ zu nu ɖe ko meka dzi be wowɔ dɔ ɖe. Vɔ gagake hafi madze egɔme baba ko mado nɔ. Ne míaɖo ŋku dzia, blema hadzigbalẽ 575 be Yesu nya nu nyuiwo nya o. Eye ne ame ɖe be yeagblɔe na mí la, míalé blanui. Ta ƒometɔwo menya nu yi Mawu wɔ ta wo ne xɔe nene lo, vɔ baba na wo lo. Baba na wo la. Eyra maka kpo wo zɔe. Ahomea. Nyisɔ bi dɔ. Eko ele ya. Dagbe. Eye Joseph dada wo zɔ. Yo da ɖe dɔ la. Ahomea. Ɖeviwo. Nyisɔ bi dɔ. Ewo ele ya. Tsa miawo le dɔ dzi. Mi tse miawo le dɔ dzi. Eye wɔn mia kpata miawo le dɔ dzi. Bɔn azɔli enye xixia. Mi dagbe. Enyo. Eye aƒetɔ Nicolas Dzigbe si gbe mía kpata mí nye mía esɔ Togoviwo la vɛ da akɔ. Ne woate ŋu sɔ na mɔnukpɔkpɔ Togoviwo woate ŋu nya ame ke ŋkume wo la da akɔ na eye wɔe be wona mɔnukpɔkpɔ ame 7 ke woe dzie Togo be selizikpuia da asi ɖo be woawoe la kpɔ gome le emea ale be ne woate ŋu ɖe nume ne dukɔmeviwo kpɔ mi yɔe be campagne électorale, campagne esɔ ye be kpa. Fifia leke ye oya wosɔ ŋku yi kpɔ campagne alo akɔnta ke mi la te ŋu na so le be campagne ŋuti. Tutugba ɖe nɔnɔme nyuitɔ nua campagne míagblɔ be ame sia ame wɔ eyi wòate wɔ. Campagne ame sia ame wɔ eyi wòate wɔ. Ame yiwo pete ame 7 pete hena ŋkɔ be yewo ne ɖe ʋiʋlia ta ame sia ame wɔ nu yi wòate wɔ. Masɔmasɔ gbogbo ɖewo le eme tso enu yi ame yi nye candidat sortant wo le gbɔgblɔ alo fort dzi kakakaka va yi candidat kpɔtɔewo dzi la masɔmasɔ ɖewo nɔ anyi. Vɔ womewɔ be wòava nyi gudugudu me ŋɖe kakaka o vɔa enyi nu xe míaŋlɔ da ɖi be nu yiwo nu yiwo nu yiwo leke dzɔ ye. Vɔ xe wònyi be campagne va yi vɔ ta la mímaga va yewo dzi o. Yewo va yi vɔ míakpɔ leke ŋgɔgbe la ta ame sia ame le eɖokui megbe campagne va yi vɔ. Míadze tɔ be ɖe hatsa vɔ dzi kɔa ŋkutse vɔ dzi. Gɔme ka dzi be ŋku vɔ dzi parce hatsa vɔ eye ŋgɔ míakpɔa ye nye kɔdada ta. Nya ɖekae magagblɔ nyi be masɔmasɔwo nɔ anyi. Wodze agbagba wɔ campagne leke ko wɔ nyamanyama ame sia ame kple tɔwo wɔe vɔa egbe Togoviwo ne nya be nuye kpa ŋkume na yewo nyi be nuwe la gbe ŋdi fukanyi kɔa ame sia ame ne fɔ ne ne va da akɔ. Ne da akɔa vɔa ne gava yi aƒeme va mlɔ anyi be yi da vɔ ne nɔ fuma wo ne ɖe wo ne ɖe nuyi do go ɖe nuyi wo da me ye tse ne kpɔe ne menya nuŋɔŋlɔ ne gblɔ na ame ɖe be eyi da ɖe bureau de vote ne yi ɖe eye wo ŋlɔe ye tse ne ŋlɔe da ɖi ne mia kpɔ leke ŋgɔgbea nanɔ ɖa lo. Nicolas Pereira. Ele mi kpɔ campagne vɔa campagne mu ɖi campagne ke woe do ŋgbe va yɔ si ne mi sɔ 2015, 2010, 2005 a campagne ya mu nɔ si gbe leke ewɔ nɔ va yi o. Mi la te gblɔ be tamunyɔ wa ega ye mu na nyi o vɔa ne si be o sɔ enua parti wo kekem ba kpa dzi kloa o la kpɔ be population ke to na nɔna ŋgbodome na wa nu gba nɔ ŋgbodome na candidat epe ya me ɖeke o. Même ne mi sɔ enua ehatsutsugbã ke le nyi enua dukplɔla be ha ŋutɔ tsã o la kpɔ ɖa be mu nyi ewɔ kɔa o la kpɔ be wole ko enua mu nyi amewo tona ɖeke ye o vɔa amewo kuna amewo so afi afiwo kɔa woya woa gbɔ akɔm be enuɔ dzo lea edzo na be mu ze tutu be amewo mu le to. Ne wosɔ candidat kpɔtɔewo va kpa dzi tsã ne wosɔ enua eha made kpɔtɔewo ke woe le opposition mea ye tsã o la remarquer be mu nyi ɖeke ye campagne yina na woa eye tutu be yi o. En plus a wonɔ nɔ ba kpa dzi kaka esɔ keŋ gbɔa ye o la va nya be campagne le Lome afi ɖewo ŋutɔ tsã mu nyi afi ɖe kpekpe yewo teŋ si yɔ ne le Loame ŋutɔ tsã akpa ɖewo kpo yewo to kpoa ame ɖe candidat ɖewoa wosɔ ega be nya ɖo ŋkɔ be financement ke ye mu to na yewo oa. Eye ŋuti ye yewo te ŋu wɔ campagne ɖeke be ɖo la yi o. Kpɔa nu ke gba va na nu ke gba wɔ vivi vi ɖea ye nyi dziɖuɖua be akpa dzi tsã. Woatsɔ le ha nu be ega wa ke mu to oa. Olivilivili esia me. Egblẽ nu le yewo ŋuti kpɔa ne si be wokpɔ enua moyen ke yewo mettre keŋ gbɔ ye wole gblɔ be ɖeke be ga gblẽ nu le ga ke mu to oa egblẽ nu le yewo tsã yewo ŋutia ewɔ vivi vi ɖe le fi be wole dɔn to na ame kpɔtɔewo alo wodi be woa effacer wo ŋutɔ tsɔ le campagne be terrain dzi nene. Nu ke ye ze le ɖeke be campagne me wa. Ŋdakpe Joseph Dada. Yɛɖiɖi tonye be na be wode se na mi ye to se na mi be mi ga ŋkpɔ so campagne ko mi o ke wo va yi vɔ kpɔa miakpɔ ŋkɔ kpɔ. Yɔ bilan yɔ. Eke mɔ wa ya ni ma do gblẽ. Nyanyi la gbagba mi ya gba ne gblɔ parce que to nyɔ mi ya kɔ be na be ke be dze dɔdɔ be fia la te ba yi ko mi ma dze agblɔ mi ma nɔ nɔ. Voilà. Mi di be ma gba yi campagne be nya mo eyi ke mi agblɔ to nye da na tɔwo no. Mi mo va yi si gbe ɖeke ame sia ame. Bon, maintenant ame sia ame gba sɔ si be ke be nene wa be tɔ nye be na be mi kpɔ campagne yeye alo mi kpɔ nu yeye be ame be nye be ŋlɔ sã be nya nu yɔ be campagne B2B eko gblɔ ne mi ke ma gblɔ wa. Eke be na be a gbogbo ame aƒoƒo na ame ame va se nu gɔme. Ye be meeting gangangangan ke mi kpɔ na va yina sã. Mi gba kpɔ nu be nu kpɔa ya va do akpekpe me do na ame sia ame be ke ame sia ame se nu gɔme. Eke ye hameviwo se nu gɔme eye nya nya ɖe nu gba nɔ anyi kakaka ɖeke o. Eve gɔn ke ye gba na mu gba ye gba do dzidzɔ na me ye be mama kudo kelele kudo tukaɖa ke mi kpɔ mi be nɔna parti kpɔ do mia nu gba le si gbe ɖeka ɖeke no afi ɖewoa la kpɔ mi kpɔ le nɔnɔmetatawo dzi la kpɔ députéwo ŋutɔ tsã kudo akpɔ unitɔ kudo aƒetɔ agbewo mi wo ba mo nɔ anyi agbegbe mi le si fi be abe afi ɖewo ŋutɔ tsã be aƒetɔ agbewo mi tɔwo be ŋgba gble ŋuti mɔ dzi unitɔwo wobe caravane wo tɔ mɔ kakakaka se yi kana donc wòle akpɔ be abe nene be nuwoa edzo ɖe fia be na be mi le se ne gɔme be politika manye ɖeke ye kafa ahlẽ mamado kofi kudo yawo bi dunu mana be na be esɔa ne aƒe keme mi lia wòle be woagbã aƒe alo ɖeke o be sisi ɖo anɔ mía domi wa ke be na be wo be na be ne ekpɔ ke la vivi de sia be azɔli kpɔkpɔ ne wa ke be na mi kpɔ azɔli me na ame ko le mi to ɖe fia be nene va nɔ wa mi di be nene va zɔn la gbɔnɔ kakaka ale be na be so sɔ va yi kaka wu keke keke la va va nɔ nene ye ŋutifafa va nɔ. Akpe Abbas Kɔnjɔ wezɔn. Ahometɔ sɔvidɔ campagne awu nu vɔ ɖe ko yɔ kpɔ so ŋuti o. Dzi ma matɔ yi kudo enya be míawo journaliste nyɔ mi nye Joseph be nyatɔ gblẽ fia ye ŋuti mi dzi ma ɖo vie be míawo ɖo liberté d'esprit d'expression et de parole. Et dit en tournant míatɔ be mi va signer de la fille là miatɔ ça vous engagez vous. Miawo mi engagé miawo ŋutɔ parce que ŋgblɔ be le journaliste est libre d'esprit et est libre d'écrire. Et dans le respect. Et c'est Et c'est les et c'est dans la ɔgblɔ be abe nya ke ŋgblɔa. Ɛ bɔ nɔ te ne gblẽ tɔ vɔ ayi dze bali asɔ de si mi. Ɛ nous sommes libres quoi. E nke dɔrɔn mɛ Ase ne gblẽ be nya fi ke be dza be susua ya ne gblẽ ne mia se. Joseph Ambroise ne gblẽ be nya. Nuko le dzɔ le dume fia, mu le dzɔ le dukɔ ŋkume ɖe kpe mo. Fie kpo mi nɔ akɔƒe tɔ be nuwo wɔ le. Burkina kudo Sénégal la, Burkina ku Sénégal la, radio yɔna kɔ. Ɛɛ nyadzi do ŋku makɔmakɔ be nue. Bon, là ma va yɔn dzi azɔ. Ɛɛ na me nye mi asi nye ɖe kple afi ɖe kpe ame ɖe na fɛsɛ ma kɔnpo. Ɛwɔn ya me ɖe kɔ. Mi o ye nyi be nyi n'importe quoi na. Non mais n'olu zɔn be be kɔpetɔ mi kɔpe we to. Ɛɛ ame ke ŋkɔ ŋkume wo be nya mi la. Do ka flan vi de. Wa do ka flan na me kɔ. Bubu do anu me. Oh, la c'est non. O ma te gbɔ be kɔpetɔ mi o. Nyadegbe ase na Se gɔme la. Yo gbɔ nya. Sinon, ŋku makɔmakɔ be nuwɔwɔ. Enya wa retiré. Ɛɛ awo Egbe be ame ko O ma te nɔ anyi kudo o ma te nɔ la to kudo bɔ le wa ame bɛ le gbɔ be ya Ɛnu kɔpetɔ kɔpetɔ ye. be nyi ma kɔpetɔ. Ɛwɔ be na le. Wo kɔ ŋkume be nuwo le. Miami kɔ ŋkume. O bɛ na be kɔpetɔ be nua. O ma te Ayi, ne le signaler kple afi ɖe Asi nya ne gblẽ be nya wo nua de ne ayi nya Nya wa nya simple ye. C'est parce que be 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 nye Gake nyo dza ko ŋkɔ nya le ko la ƒo nu ƒua ɖo. Ɛɛ enya ɖe kpem lɔ la. Nya wa be nya ɖe kpem lɔ la. Voilà. Eyi nya wa dzi. Ɛɛ nya di ma gblɔ be. Nu ke ŋdi ma yi aƒe opinion nyanyi be liberté d'expression me mi le. Mi ma te gblɔ mi lɔ liberté d'expression vɔ. La gbanɔ occulter enu ke le nyi liberté d'écrire et de publication le possible le. Nyamu nya be Sénégal la radio wo tɔna élection yɔ, Burkina même chose. Fi ya wole interdit, wo fi ya wole trɔ mo wa signer ne. Fi ke journalisme le o. No définir journalisme na mi ye. Mise ɖe funu mava campagne be nya dzi. Tuma nya dzi ma gblɔ be campagne a ese déroulé ke be la yi ɖoa. Eyi ɖe nɔma me seulement ame ɖewo ma ke be dumeviwo ŋutɔ mu nye zi ɖo campagne ŋuti o. Parti politique wo wɔ wo wɔ atɔ ko la wɔa. Unitɔwo wɔe. ANC eni a ame ko si gamu le tsã. Woatsã wɔ ɖe ne wokpɔ Gogué par exemple a tricot mu sugbɔ vɔa ne wo da kplɔ kpɔ be tricot sugbɔ le ebe fief me. Wowɔe ɖe wo ma le funu donc agbetɔ to le funu. Donc ne ma nenea edumeviwo be gli ko gli na sã donc detia be game. Ya mo ŋutɔ be hona de atu ame mɔ dzi kpe tɔ enu be kpe. Nona nyo. Wa se Est-ce ŋɖe gɔme yi. Bon, wova se ŋɖe gɔmea. Tu vois, mais Ŋkɔ yiyi le gbogbo me. ɖewo le démotivé le akɔ be nyame. Wo susu be yewo le d'accord wa yewo le kpɔ résultat o. Résultat ke le to amewo le zɔn na yewo donc akɔ abɔ sɔ yewo va d'accord. Eye na ame ɖewo wo mi gbɔ wo le kpɔ kpo. Vɔ eye adu wo le to na wo be no to azɔ. Ta nyɔ ye ya egbe ɖe la ɖi ŋɖe gbana ŋɖe dzɔ gbana. Ye élément nouveau ke gbana peut-être ye nyi kpɔdzewo ke va ɖo enya ya mea. Ma se ma tɔ ete gens ɖe funu. Ŋɖe le ye FOSEP tɔ mu wɔ eye mu nyɔ. Enyi be wowɔ be bilan. Vɔ ame ɖewo ku mi kpɔ. Nyea nye journaliste ɖe nye ma yɔ média ke dzi be lo. Wole tourner. Wo do go ɖe kɔrɔ nu. Nye mía ni kpele me nua dzɔ le fi ke nua dzɔ ame ɖewo ku tu tɛ. Donc FOSEP mu mentionné be ame ku le campagne me. Amewo le tricot parti politique be ba wu me. Ye mi kpɔ wo mentionné o. Eme ko parti politique ko ANC kudo agbewo me kotɔwo ko wo empêché be wo ma wɔ meeting kotɔwo wa. FOSEP mu mentionné o ɖe. Ne wole gblɔ be incident mineur dzɔa, mentionner l'incident mineur parce que c'est les faits. Fait be nye information ye. Il y a journaliste wo malheureusement wo relayer. Donc il le prendre à contre-pied nu ke FOSEP tɔwo wa. Mo le normal o. Mo le normal o. Wola ba applaudir enua vɔa enua mo le wɔ edɔa sɔdza le wɔ be dɔ wo le wɔ be pɔnfi kplɔ nɔ vɔa. Wo ma te to na be sɔdza ŋkpɔ be ame ku o ɖe. Wo ma te to na be sɔdza ŋkpɔ be agbewo be convoi alo kafa be convoi gani ku ka. Wo empêcher o ɖe kaka amewo to uni be nu mi sɔdzawo va encercler wo wa. Wo ma continuer mo ɖe. Ŋke ŋuti FOSEP mentionné o. Eye le nye wa. Sɔ yi edzi mo ɖo ma ke be nu ke nya dzi ma gblɔ kpe ŋuti be akɔa mi dza dze sɔ. Vɔa wola kpɔ be wo kan parti politique ɖewo be nu ɖe akɔdakpa me gbãgbãgbãgbã nye mía wola ɖe ke mo wa da kɔa parce que eɖo effet eɖo influence ela ɖo influence ɖo eni ya dzi électorat dzi. Ne wo ɖo agbe par exemple a o ne wo yi agbe be ce alo lycée a o ma te ekpa ŋutɔ ma wa te kpɔ akpa o ɖe. C'est pour te dire be gãgã ɖewo le se ne kpe gɔme o be ame ke akɔ ada mo zɔ mi dzo donc eya be kpɔ nu ke le kpa dzi kɔa eya be dɔ je crois que ame ɖewo wɔe à dessein ye. Donc CENI be dɔ ku ministère de la sécurité be dɔn be wo la kpɔ be woaɖe affiche wo le ekpa me kikiki. Donc pour conclure la campagne a se déroulé nyuie ɖe sans grands incidents majeurs. Voa nu ke nye nu efu le eme nyi be musɔ ga na parti d'opposition wowɔ campagne o. Fɔ nya si gbe akɔe be amewo ɖo ga vɔ hélicoptère ne kpekpe ɖo asi kaka militaire enia si enia militaire wo be génie civil tɔwo va wɔ dɔ le afiwo mi kpɔ kotɔwo tout ça c'est bon. Ne ɖewo sɔ ga na ame yawo tsã tam nyo ŋɖe la dzɔ yi mi fie mi la kpɔ. Donc Joseph Joseph Ntrɔva. Nicolas. Enui enyi nye mekpɔ nya nye mekpɔ kpɔ nu katã wogblɔ kɔƒetɔ nyonyo alo ye wòtrɔ zu enye enye agogbetɔ nye monyo enye kɔƒetɔ nye monyo mete nɔ yevu gbe nyanya do si nya mete nɔ yevu nyanya do enye kɔƒetɔ nye monyo. Awo. Nɔte Kɔƒetɔ le kɔƒetɔ. Nɔte ma gblɔ nya. Nya wɔnyem dza da si. Awo mebe nɔte ma gblɔ nya nye gbɔe. Egbe be enya ke ame agblɔ ke gbe kɔ Ela kɔƒetɔ ɖo. ye ka me gbɔgblɔ ye ka me gbɔgblɔ be ɖe ye ka me gbɔgblɔ be ɖe ɖe míawo ɖeɖe do fi nye me kpɔ be ɖe nya ma na nyi nya kaka mía nye dɔdɔ enya ŋkpɔ kaka wa kɔtɔ ka ɖo dzodzibo ne ƒo aɖi o enya ye gblɔ nye me le yi tadi nya ye gblɔ nye me le yi menye be kokokoko be nu yo míawo ŋutɔ ɖeɖe do me na mía le nya gblɔ ko nyi be ne kpɔ be meɖo melɔlɔ me ɖe mía ga le nya vevi ɖe kokoko enya ye nye me do ma gblɔ da ɖeɖe. Ɛɖe ko nu ame ke gblɔ nya tsã na ɖo ɖo. Ta Do ta flatsɛ. ta ɖe nɔnɔmewo me la ma nɔ nene o fisia ekɔnya mi va kɔnya wobe nya gblɔ egblɔ nya ɖe ke le vevi ɖe ekpɔ be ya le agɔe gblɔ ne yi dia ne kpɔ ɖa suku pete me fotoawo li ne xɔse wo da ɖe mɔ mele ɖe gbɔ kaka dze ɖo afi ɖe mele ɖe gbɔ ta enu ye le nɔa ŋuti nye be egbe nya me gale gblɔ ke ame sia ame ne tsɔ ɖe ɖokui dzi be yi nya nu yi wɔ gbe yi le ɛsɛ gblɔ la ne yi ɖo. Akɔdaƒe ƒea yi nya nyui wɔ gbɔe le. Ye me gale gbe te ɖe edzi. Wo ma va da akɔ vɔ. Ko ava mlɛ ɖe aƒeme aɖu nu awɔ kodo le adza ɖe aƒeme be yi da akɔ vɔ ta yi le aƒeme. Ame sia ame da akɔ vɔ kɔ ne kpɔ nu yi wo da. Ye nyi be leke o ne nɔ te ne ne wo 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 xlẽ nu wo xlẽ akɔnta kple nuwo ye tse ne nya be vi ye da akɔ ɖo ɖe enu ye ena kpe ɖe ame sia ame ŋuti lo. Nya me gava nya ma dzi. Enyo eyra. Dani ɖe ŋɖeka tsã nɔ campagne ya mea, wòle akpɔ enua réseau de téléphonie ɖe Togocel. Wole phone le envoyer message wo na ame ɖe ame gbe gasiagame be mi va yi da akɔ na candidat ya ne mia srɔ̃ woanɔ dzivi le kɔndzi fata kudo nya ɖewo kpatakpata. Gaɖe gaɖe me woa wòle ate xɔ message wɔn si gbe zeve zetɔn gbe ɖeka. Vɔa candidat ɖeka be ŋkume candidat ɖeka ŋkume be nua kpɔ wɔna. Dɔ be nye ewa mi gblɔ nya so ŋuti. Nyɔetɔ la ke nyi be Enua ne ni si wo ebe dɔ na wofa candidat kpɔtɔ tsã mɔnukpɔkpɔ le ɖewo la teŋ vɛ dɔn be woawɔe na yewo. Nye menya ne womɔ nu dzi ŋuti alo womenya ye o. Awɔ ɖe vɔa da ɖe eɖe fu viɖe ne parce que enua ŋutɔ e message ɖe be nyi mu dzɔ dzi na ame ɖewo vɔa gasiagamea wofɔn le envoyer message wɔn nɔ tɛgbɛ Eh, nous les zã tɛgbɛ. nous les zã réseau ne téléphone téléphone mobile be réseau ɖea wowɔ ne Eh, eŋlɔ ne be mi wɔe- amea be dɔn le funu ne ye mi wɔe vɔa ɖeka Togocel nusu ya aka ɖe gblɔ be mi wɔla mu wɔe yi zeve yewo gbɔ be zetɔn. so. Wobe mu yewo gbɔ be so. Eh, woba wɔ message ɖe ɖo ɖa nene be mu yi Togocel be message yi o. Donc efia be agence be yewo dɔn doa eye to créneau wa dzi ye be wɔe. Vɔa mi mu xɔ le enua réseau ve gɔn dzi o. Eh, Togocel tɔ dzi ko mi xɔ funua le yewo dɔn ka. dɔn funua ya mia zẽ. Togocel tɔ ko Togocel tɔ ko ye mi la te mu accuser le nya me da ɖe. Eh, vɔa wova ɖe eme be mu yewo gbɔ be so. Joseph emu omɔ nu dze nua be nya ŋutia message wa. Kpɔ bena be sigbe ɖe koe wogblɔa, ɖe bena be c'est un moyen de communication. Mm. Wova gblɔ bena be ɖeke magblɔ ɖo nyakaka be dɔwɔƒe. Wokɔ be le eŋu bena be le Togocel ŋutɔ tsã enua section le vovovo. Wo ŋutɔ tsã ga ɖe mɔa ne wodi be ya wɔ publicité so wo ŋutɔ nu sasa ŋutia ke fa. Ŋutia. Eya me le gblɔ ɖeke ma gama mi xɔna publicité so na ehu sasa ko be nuwo dzi. Eye wa. Ma di be yaxɔ vɔ la la. Wòla xɔe. Eɖe nye na Gozen. Gozen. Eye wowɔnɛ ɖo ɖa wòle eva na edzi. Ame ŋutɔ tsã aƒe boîte email me. Nye nu sia nu ko dzina be yaxɔ eye wòla xɔ. Esi le WhatsApp nene nu sia nu ko di be yaxɔ la xɔ. Donc tant que wo gbe le ouvert na mɔ davi. Application ɖewo le anɔ ya télécharger wòla to nɔ zi ɖeka be publicité bɔ ɖo eŋuti. Zi ɖeka. Eye wa. Donc Egɔme be ne wòle zã application wa publicité la nɔ Yala va. va nɔ. Donc ame ke be na be kene va ɔ be na be tɛti be na be unitɔwo wotsɔ wo be ato nene be mɔ Mɔa dzi. Nu ase wo ma yewo be nya. Yewo be message ɖo ɖe amewo ye. Emi le gblɔ sã be na be sɔ mi kɔ mi mi le gblɔ nya mi gɔme awɔ be c'est parce que peut-être parti kpɔtɔwoa wo mu nyɔ kaba ye o. Sinon woatsɔ ate wɔe asi nye le gɔme fa. Eye Nyaka nyawo ya mate gblɔ be na be Togocel heureusement be Togocel ŋutɔ va gblɔ be na bo be nyi be yewo yewoe le sɔ nya sɔ ɖo ɖe ame ɖekpe o. Donc ŋutɔ be nene be nua ya ame sia ame ɖo ase gɔme be na be nene be nu ye. Bon ne wosɔ ɖo ɖa woa bon na ane ane no ma ane wa tutui. Gake wa ya nya ɖe ŋkpe le kaka ɖeke o. Ambroise gblɔ nya ɖe zã ɖe ya sɔ ku ɖe wo fose be akɔnta ko nɔ ŋuti. Oui. Nyi nya be accident wo dzɔ eɖe dzɔ le asrama ɖevi terminal vi nyɔnuvi eku tie me ame sia ame kpɔe. Vɔa nu ke wɔ yewo mentionné nene ba Woɖo fɔ ŋku be na be kemi be nyisɔ ɖe gamea ŋgblɔ sã ye dzɔ tutu gbãtɔa le Pakuda alo ɛhɛn ŋgblɔ nya sã be nye ŋu se egɔme o be alo wole mɔ dzia ɖe Fozep tɔm le mɔa dzia alo woa ŋutɔ ŋu va wɔ constat be nene be nua dzɔ puisque accident dzɔa ke ŋgbɔ la gblɔ be nu ya dzɔ ke woa ŋutɔ yina va wɔna constat akpɔ nu kekekekeŋ est ce que woa ŋutɔ ŋu alo ŋu yi wo va wɔ constat ye oa eye wotsɔ kpɔ na si ɖeka me kpɔnɔ le WhatsApp dzi nenea ɖekɛ wa evi gɔa c'est vrai mi kpɔ amewo wɔ accident eye amewo do pati kpoti va wu ŋutɔ tsã bon ele kafa anyi kpe menya be amewo va de alo wo va de ɖekiɖeki o vɔa au moins si be le wobe nya kaka le ɖe goa woɖo la gblɔ be wo be ɛ enuwo nyo pɛpɛpɛ vɔa Afɔku ɖewo dzɔ. nuwo dzɔ ɖeke nu dzɔ ke dzɔ ɖeke nyɔ ɖeke nyɔ ɖeke tete bena be ŋgɔ be ƒea bena be alo wɔwo ŋu wɔ constat alo wo ŋu nɔ présent alo wo ŋu nɔ ŋke ŋgɔ nua dzɔ donc peut-être bena be ke ye wɔ be gblɔ na woa wòle sɔ si gbe be ke vɔa le seti nua ke be zu bena amewo gblɔ nya be nu ya dzɔa woate va wɔ enquête ate va yi kɔndzi fi ko yewo kɔkɔ amewo yi akpɔ be nyawoe be a o kame ya wa wole ŋuta me yewo gbãna woɖo ŋku be gbɔn ŋuta be nya ɖe Ye wa ke mi wo dza dze nua gɔme mi sia wo nyuie ɖe wo ŋgba wɔ ɖe. ebe nuwo ŋgɔ ebe nuwo ɖe parce que mi gblɔ sa be ne si fia yi be ŋua eye ŋua be xa kɔ na wo kpoa ela va ŋu ya ela va ŋu ya kpo seulement ke bena be wo ŋgblɔ na mi tutututututu bena be nene alo ne mi nya be woabe dɔ alo woabe communiqué a e etɔ tele juste be nuwo kpasa candidat ɖo pɛ alo nke eva dzɔ nugo na wo ya nɔ na wo nye mu nya ɖeke communiqué parce que kaka ɖe fi dzia wobe ŋusẽ zɔ nyuie ɖe comme si be bon ne kpe tɔ ŋu dzɔ ɖe ne o wa ŋuti ŋgblɔ bena be woabe dɔ da asia. Fiɔ ye kpoe nye ŋutɔ tsã mekpɔe be ɖe funua ɖiɖiɖi ɖiɖi vitukui ɖe. Enyo. Wokpɔ alɔ yi dzi sã. En fait, nya ma gblɔ be ɖe míatɔ mi meganɔ liʋiliʋi wɔ o. Togo sel mate ƒo akɔ gblɔ be message wɔ ɖe be menye yi o. Míatɔ nye mele nya yi me o. Ewo ne Togo sel gblɔ na mi be yi xɔ ga parce que Togo sel mi nya be le nu sa ye. Ne Togo sel gblɔ na mi be ye xɔ ga kafi ye yo wole message ɖo ɖa míase Togo sel donc ame yi ke tsɔ me ŋkɔ kɔ le nua wɔ ɖe donc Togo sel ne porter plainte. Nye menya ne se nya gblɔ mele o. O nya nu ke wòdzi dza gblɔ le funua egblɔ be message amu yi Togo sel ŋutɔe dzro le wɔ message le ezia. Eyi ma mekpɔ nya vɔ me ŋkɔwo tsɔ la me ŋkɔwo tsɔ kɔ le nua wɔ la Togo sel Togo sel me ŋkɔ Togo nye gblɔ mele be Togo sel tɔ ne gblɔ na ye be yewo xɔ ga ne wo xɔ ga c'est enu sa wo le wo dɔ dɔ yewo le wɔa mi nya be wo xɔ ga vɔ ma te gblɔ ŋutia be menye yewo ko wa ti nene o mele nene o parce que me da me ewo fia ne me na ga Togo sel me da yɔ te me da yɔ me da te yɔ ɖe ahan. Donc wo ne gava gblɔ na mi fia be menye yewo alo me c'est faux, c'est un faux problème. Mi ɖe asi eye nane va nɔ akpa. Ah d'accord, d'accord. Nya wo tɔ be kolo wɔ mi ya na ye na mo ya be dakɔa. Amewo dzesi Faure Gnassingbé. Ne Faure Gnassingbé kplɔ dukɔa 15 ans ne wɔ dɔ nyuiɖe la dakɔ nɛ. Dumeviwo tsã ne ŋwɔ nyuiɖe tsã wonya be ŋwɔ nyuiɖe o ɖe. Ne wodze edɔ la de mi Togo sɛ wote wɔ xexeme be wote fɔ xexeme be réseau kekeŋ. Te ŋlɔ Faure Gnassingbé ɖe dzi. Ça moi ça ne me pose pas de problème. Effectivement fi ke nua le très institutionnel le nyi be Togo sɛ ma te permettre be wola vangele nua enu commercial ye. Ne le commercial la ne wo expliquer na mi eye eni ya Nicolas le gblɔ. Parce que wo utiliser wobe canal ye sɔ diffuser message ya ye. Ye ame sugbɔ le réseau wa dzi. Donc wo le impacter amewo be choix directement. Sauf que amewo le conscient la wɔ choix ke wola wɔa. Mu le normal o. Eye ko mi le gblɔ be ne wowɔe, ne wɔ ɖɔɖɔɖo, Togo sɛ ne wɔ ɖɔɖɔɖo. Ame ɖe, je suis vocal ɖe, amea wɔ, amea bia Togo sɛ tɔ nyuie ɖe. Womɖo nya ɖeke ŋuti nɛ o. Donc aujourd'hui, je crois que Togo sɛ tɔ ɖo la va do excuse parce que mía ame ɖewo mi porter plainte sɔ ŋutia, wola dze se me. C'est clair. Mu le normal o. Enyo. Evɔ Nicolas enya ko da gblɔ. Ɛhɛn, enu yi Joseph. Nɔvinye Joseph nɔ gbɔgblɔ be est-ce que wome rapport yi woanɔ alo enya kaka ta nana xe woanɔ nana ɖe ɖeko wɔ si gbe be enu yi candidat ko vɔ ne candidat woa ŋlɔ incident wo parce que incident wo ka candidat woe. Ese nya gblɔ mele ma. Vɔ wo meŋlɔ. Ese nya gblɔ mele ma alo meŋlɔ. Donc ele si gbe be ekpɔ be nu yiwo fete mi le fia nu ɖe sia ɖe la nɔ be womaganɔ kɔkɔe wole ame ɖe zi ɖe tɔ le ame ɖe alo nu ɖe sia ɖe la nɔ sɔsɔe dzi vɔ mele nakɔ be nuwo mele sɔsɔe dzi fia o. Ese nya gblɔ mele ma. Ame ku ɖe ƒe aguta. Amewo me vo ho gblɔ ku ɖe ƒe aguta. Ŋɔtsɛtɔ ava kpe ele kpelele kpelele tɔ gava kɔ kpui. Numɔwo nɔ mama menye woawo ye o menye foseptɔwo ye o. Vɔ woate ɖo menɔ woagblɔ be he yewo le nua wɔ la eyo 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 si leke Joseph gblɔ ne wodzɔ vɔ womewɔe nene o. Ekpɔ be nua le nene fia be miɖo nɔ nu ɖe sia ɖe wɔ be ne ame sia ame neganɔ kpɔ amewo neganɔ kpɔkpɔ be o wole yi hlɔ wole leke hlɔ parce que fi mi le fia trɔ zu dukɔ nya meganye ame ɖeka me nya o. Donc ne wole hlɔ wole va ɖeklemi me nyawo nava va ne ɖeklemi me nyawo nava nakpɔ be enava te he edzre va fata numɔwo la woɖo la nɔ kpɔ gbɔ be nu ɖe sia ɖe nenɔ nɔnɔme nyuitɔ xexeme gblɔ nya nyitsɔ me gbɔgblɔ be Wo wogbe ne agbemehawo be wonegava wɔ campagne fa me xɔ be geɖe ku kpakple nɔviawo. Vɔ neneke Bidjan beaho Bassar be du ɖe tɔwo to wobe unitɔwo mava yome dum o kaka be womegbɔnɔ unitɔwo va leke vɔ wonɔ te leke wowɔ atikpo da ɖi. Megblɔ be numɔwo pete menyo meno la nɔ nene o. Gake meɖo la nɔ nene o la ɖe wome akɔnta nana ɖe nɔnɔmeawo me petepete la numɔwo te nyi nu woɖo la ɖe fia woanya be Heɖo me dɔwɔna me la, kuxi yiwo wokpɔ ye, enu yi leke dzɔ ɖe wo dzi ye, eyi wo leke dzɔ ye. Ye wo, fi ma amewo yiwo ke nanɔ nya sa kpɔ be o, ame yawo me nɔnɔ ma, wole nyateƒe to, nene woɖo la nɔ ma. Eye afɔzakpa ɖe le wɔ dɔ le ministère de la sécurité be gɔme ye nye aʋafia ya ke ye be gɔme wo lea. Le setinu kudo nua administration territoriale ne wa nu te le wɔ. Parce que le gbe be ne zu be na be accident ya dzɔ. Ba zu be be campagne be cadre me alo be film ye nua dzɔ lea. Rapport a parce que nye mu enti ŋgɔ nye mu yɔ parce que ne ŋkpɔ rapport ko gblɔ be wo be na be wɔ meeting yewo wɔ meeting ya alɔfa ɖeka alo wo wo yewo kpɔ meeting ya ɖeke ŋɖekpe ŋutɔ mu dzɔ ɖeke ɖeke o. Naka est-ce que Fosé be do ale nɔ meeting ɖeɖe ke ya me wɔna ye gbɔa. Fifia ta la va na be wodzo le afi ɖe va le yi afi ɖe aɖe ne ne dzɔ le nene be fia dzi aɖe eŋɔ ya ŋgbaka woa. Ƒo nya ɖo dzɔ tsɔ tsɔ ɖe Se me ya ŋgbaka woa parce que nke ne be ŋkeke wɔna wɔna rapport da ɖe be esɔ ŋuti. Se me esɔ ŋuti ne míagba va wɔ ne míagba be wòku ɖe ŋutia ko be ese wɔ ɖeke wa eno esi be ɛhɛn ne esi be na be bɔ ke nu ŋutɔ nu ko dzɔ na le gbɔ dzia emɔ ya se kpa le ƒo nu wa be nyɛ o eke la be be na be meeting be gamea ame ɖe mu wɔ tukaɖa ame wɔ tukaɖa wɔ nya wa kpe ɖeke mɛ ŋutɔ tsã mɛ ŋutɔ tsã ŋkpɔe be dix be na be ne zu be na be mɛ ŋutɔ candidat ɖe va wɔ enua meeting la fi ɖe ye ame ɖewo bloqué a c'est un incident le siti nua le rapport me woɖo la mentionner. Bena be bɔn be egbea le fi ya ɖekea, le gaƒoƒo ya me ɖekea, candidat ya ɖeke d'abord nu ya ɖekea, ame ɖewo be di ŋdi be ane mɔ ɖeke o. Emɔ keke ɖe gblɔ rapport ɖe, esɔ ŋuti. Naka va nu keke mi ɖe kpɔ na ŋuti be rapport yɔ le résumé na meeting ɖeka pɛ ko wɔna ye kpo ya. Daka ne me daka mi gblɔ ne be ah rapport ko wɔna meeting. Je suis sûr que be le game wo la va wo la va parce que nye be game wo va ne game wo da kpa élection ke wo va nɔ anyi wo yɔna wo wɔna conférence de presse ɖe wo alo wo nya keka dɔtɔ gɔme be ɖeke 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 yɔ ɖeke. Eye mia biɔ wo nya be na bia be est ce que eŋua ya mu nɔna fo tɔwo. Enu ke gbanya ne nyi be na fɔkua dzɔ zi ɖeka nenea, ame ɖewo gblɔna be ame ku ame ku vɔa ne wole woabe rapport mea woawoe la va confirmer be ame ku ku ame mu ku o. Ɖo ne amea dze afɔkua mu nyi sûrement be la ku le mɔa dzi zi ɖeka to vɔa ne wokpɔ amea le mɔ dzi nenea ame sugbɔ gblɔna be ku zi ɖeka la vɔ gaɖe mɔ ame ɖewo trɔ vɛ fɔna ne eŋu be eku nɔ vɔa woabe rapport ya ye ɖo la va nɔ ze be na be Ɔ ya wo ku lo. Ele dimanche nya ɖe sɔ kpe accident be nya. Ee, gbã accident ɖe gbɔ me sona. Ame ɖewo kpɔ be ne wole campagne be nyawo me le convoi me nenea, esɔ kpɔ convoi ɖe, ee, míatɔ be convoi ɖea, vɔvɔ̃ ɖo. Parce que emɔ sugbɔ sugbɔ. Ke me ɖeviwo, nye mía ɖe ko wole mɔ me ɖo. Fi ke wole tsã do le ko nya vɔ̃ ɖo am. Puisque ŋtante ma filme wo vɔa. Wole wɔ ɖeke le, wodzo le xoxo kɔa, wole tso le mɔa me. Et en plus, alo nu le mɔ dzi na be déguerpi là-bas, nu ko wo ŋkpɔ sɔ. Le uni ba kpa dzi, ma préciser, uni ba kpa dzi. Nya be wo nya be parti ɖe tsɔ wɔ le ANC alo me ɖe wɔ le dekɔn me ke tsɔ tɔtɔ nye ŋkpɔ teƒe o. Eke nya ŋkpɔ la yi do gɔme kɔ agɔ ya. Oh, non non, ela te na accident la dzɔ koe. Donc ne miɔ ŋutɔ mi ma gbe, mi ŋgo, mi le soutenir candidat ɖe, mi le campagne me, c'est normal. Vɔ wo ŋutɔ fa gbe o. Non, hɔn mi kpo ɖe ɖe, ke ne wɔ kaka mi vɛ ɖi kpo, ɔ mia mia va trɔ fi ke mi le ya. Eye nyɔnuwo la kpɔ nyɔnu, nyɔnu ko nanyia, nyɔnu ŋuƒolawo nanyi kpo ɖe hɔn me. Parce que amegãwo nyɔnu ki dzi wɔ va le le funa. Donc amia ɖe, ɖekadzewo jeune wo, nye mia ne wo nɔ aha ɖe o lo. Parce que nu ko ŋkpɔ sɔ ɖe, nu nu nyɔ da ɖe ɖe nu nyɔ, surtout agɔɛtɔ ya nu nyɔ quoi. Donc anuwo la te créer accident. Ele nyɔnu ke ŋgba kpɔ sigbe ɖe ke amewo la si te be wo da va wɔ campagne le zone ɖe me kpoa, ame ɖewo la si te be wo ŋkpɔ mɔ la va wɔ campagne le zone me o alo ame ɖe la wɔ caravane la va nɔ yi ame ɖewo la bloquer mɔ nɛ be wo ŋkpɔ nu wo la nɔ yɔ nuwo be incident mineur a. Ne ŋkpɔ be nuwo le enyi incident mineur o ɖe. Esɔ le grave be nye ya mi kpɔ nu ɖewo le miabe réseau dzi wo ƒo enu grave be nye si be tɔ ANC be hameviwo amewo dze afɔku eŋu ɖe sɔ le amewo ŋuti. Eke woe dzɔ le nu eke dzɔ le agbewo me be convoi ŋuti le Bassa mɔ dzi wobe jeune ɖewo va sɔ camion tsu ŋkɔ nɔ be woma va yi o. Droit ka ye woayɔ ɖo nene o? Droit ka ye woayɔ ɖo ya me kpɔtɔeam ɖo? Donc enuwɔ nenea nye ŋkpɔ be enua CENI kudo FOSEPO la nɔ qualifier enua be wonyi incident mineur o. Enyɔ akpe. Míaɖe zɔli kɔ fitsa mí ɔ. Vɔ enya be nyui enyɔ nɔ tia enya nyui nɔ tia sigbe leke wòle gblɔ ne xe wòwɔ nene enya nyui wɔna xe wònyi be wole game xɔ na amewo nene la ewɔ be game wole game xɔ ɖewo si parce que game candidat ɖo game be yeava ɖo fia xe wo bloquer kaka xɔ ga ƒoƒo gama kaka va ɖo fima la kaka va ɖo fima la megava megadza enu yi wowɔ nu yi wo parce que woɖo yi wɔ ye eɖo parce que woɖo wɔ ye ye ta nakpɔ be ga ɖo me ne wova le kaka kɔ asɔ nyɔŋa be o ne yewo ne woleke yewo leke se no dzi be enua le se be gbegbɔgblɔ se da ɖi nene ese nya gblɔm le ma ye ye ɖe fu ɖe ta be ye ta mi ye ta me gblɔ be ye ta me gale gblɔ maga gblɔ zi kpɔtɔa be ame sia ame va da akɔ tsɔ ko ame ɖeke ne ga aƒe me wo ne kpɔ wo ne nɔ akɔ teƒea wo ne wo ne xlẽ nua ɖe wo ne xlẽ nua ɖe wo ŋkume ye wo tse ne nya kafi wo ne wa ya aƒe me wa ya aƒe me ɖo. Le yogɔme be zone me segbe be zone mea, woɖo make mi ɖo nya ɖo make ame ɖewo yɔm patapata be wo ame ɖewo empêcher ANC tɔwo yi segbe be zone me be lieu public wo be wo ŋda wɔ nua le lieu public ɖe kpe tɔ. Ebe wo gɔme ke nya gbana ŋkpɔ be wowɔ tente uni be tente ke so matin le axomea le segbe terrain dzi. Vɔ be ANC tɔ tente be yewoakpɔ teƒe ɖe yewoawɔa wo be fia mi nye mia ne agbado fia wo be wogbe wo mawɔ wo mawɔ la ne woyi fia wo be bɔn be wo occuper terrain wa vɔ ne woyi fia wo be wo wo ya vɔ. Mele normal o. Ne la ne mi la ɖu mi mia ŋutɔ yi be yewɔ eku kawo vɔ. Ya plus nke ŋutɔ dzisi ya. Ne yi be yewo ya ɖu dzi eku kawo ɖe. Mi ma hiã campagne gbogbo wɔ ɖe alo ŋɖe mle bu ma. Wala hiã campagne. Nyawa. Ɖo Ah ke nye le campagne ye vivi na ke nye le bu ah ok. Enyo ee eyra mo dza gblɔ nya ɖe sã. Awo awo. Enyo ee Nicolas mi wɔ campagne ya vɔ esɔ ye togoviwo li ɖa be da kɔ. Ewa egbea yɔyɔ ne dumeviwo ame ɖewo ko gblɔ be yewo ma gba be da kɔ be ne yewo da kɔ fini elo kudo nyɔ kpatakpata ne nya ɖe li asiwò na nene ba me wa. O enui me me le nya me le zi etɔ̃lia me daka alo zi enelia me le nya gblɔ megale gblɔ ke enui ya ya campagne ya mi wɔe vɔ etsɔ ame sia ame ne fɔ ame yiwo ame yiwo ke agbalẽvia le asiwò na va da kɔ kɔa na yi fi ne nya be yi me ŋkɔ to na ɖo ne va da kɔ ne ne da kɔa megadzo nɔ fuma ne wova xlẽ nua wòdze nakpɔ teƒe parce que ne ne da kɔa vɔ ye ne dzo na va gblɔ be wofi ɖe fia ne ne dze agbla da ɖi be ame ka ne kpɔ gbɔ o me ka ne. game na wò. Mega ne hafi nukua ne wɔ. Nanɔ eteƒe, naga blia me, nakpɔ blia nate hafi naxa. Etsɔ ne ne ƒã blia ye ne da kɔa, naga me ye nanɔ fima kakakakaka ne wova dze enua xlẽ, nakpɔ teƒe hafi nanya be yexa nuku. Ye ta mele gbɔgblɔ be, ef, womagagblɔ be, vɔ nu ɖeka, nu ɖewo li enyi be mímagava nu mɔwo dzi kaka o vɔ, ahe wònyi gblɔ, gbɔgblɔƒe la míagblɔe kokoko. E, du, du, e, tsitretsitsi dunyagblɔlawo la tso game wodze processus électoral la dzia, womenɔ CENI me akpa dzi kakakaka va ɖo afi ɖe hafi wova dze edu ƒu be yewoava de gbe gada. Etsi nya vevi ɖe wònye be, vɔ egbea menye, medze gbɔgblɔ míayɔ yɔ lã ɖe míatsɔ ko ye ye ya li vɔ. Kafi egbe ke wònyi be woawo ŋutɔ nya be wòle nene hafi woyi. Ke wonya be wole na to yi ta ame yiwo wotsɔ ɖo bureau de vote wo me ɖe wo me ŋkɔ me o. Wonena be amewo ne woneganya ame ko woava dzo wo ble alo wotsɔ nu ga na wo ko enu ɖe sia ɖe fɔtɔ sigbe leke mi nye wowɔnɛ koko nena. Yɔ tse wonya ame yiwo wotsɔ da ɖe bureau de vote me. Ame yiwo va da kɔ na wo tse alo ame yiwo va da kɔ tse ne ame sia ame nenɔ me bureau de vote ne kpɔ nu ɖe sia ɖe teƒe. Ne nekpɔ nua teƒe ɖe womedza ga be yi na wo o. Esi nya gblɔm mele oa? Ne nekpɔ nua teƒe fi ne da kɔ ɖo nakpɔ be ɖe Xewo le ekɔ xlẽ leke o hã, wotse ne nyae da ɖi. Eɖe tsɔ ŋuti. Gama efi nya ɖeke alo wowɔ nam leke eyi to fi to ŋɔti me to fi magava nɔ nyo ta. Ame yiwo xe du etsitseti tu dunyagblɔ mem dunyagblɔ e ame yiwo xe le dzia du tse. Ame sia ame ne gblɔ ne ma amewo be alo ma ame yiwo xe le du kple ame yiwo da kɔ no be wone nɔ anyi parce que gama wo da kɔ vɔ ko sa dro e e le vote est du domaine public. Donc wo ya ga nya ame ɖeke be he mi dzo ɖe fima mi me ɖase ame sia ame ɖo la kpɔ teƒe. Woaxlẽe, ame sia ame nakpɔ. Ne nèkpɔ fi yi kpɔ ne tɔwò le la, nànya be leke wòle yi loo. Donc nu yi nye megblɔ na amewo be, meya nàda akɔ va va mlɔe ɖe aƒeme alo ƒodo le adza ɖe aƒeme be yele tele kpɔ be enu yi o. Nɔ teƒe, nàkpɔ leke nua le loo. Kura kpe eyram. Eye ɖeka ŋkpɔ be dɔ gã ke le dumeviwo sia eye nyi be woate si te ne woave da akɔ parce que enyi droit nɔ egba nyi devoir nɔ be woave da akɔ. Fifia sɔgbe yi edzia enua ma e candidat woa mu kan ɖo edzi be Woɖo moyen ke wo mettre woabe deleguewo ɖo 9000 ɖe bureau de vote keke me. Eya ele veve ɖe parce que amewo gblɔ na mí be wo ŋda gba fi yewo o. Wonɔ suyu na mí. Mí ma yi akɔdaƒe vɔ mía gba va nɔ se candidat ɖe be wo bu ɖe une le fi alo ŋɖe dzɔ ɖeke o. Mu kan ɖo edzi be woɖo moyen place woabe deleguewo kudo membrewo ɖo bureau de vote wo eye wo la xɔ procès verbal wo va nɔ. En plus tsã ŋɖe nana nyia ne sigbe be akɔdagbe nenea, Ame ɖewo wa, wo ŋɖo élément le bureau de vote wo oa, ame ɖe la va yɔ be pi élément le bureau de vote ya, ame ɖe kpe kpo kpoa, wo sɔɛ daɖo funu be ne wo représenter yewo le bureau-a. Donc ame enuwo keke ma mi kan ɖo edzi be wo le ŋku ɖo edzi vɔ. Ye ne mi da kɔa, ne ame ɖe ɖu dzia, perdant ne ɖo courage ne ba féliciter ame ke ɖu dzia, ame ɖe kpe ŋtɔ ŋgba va gblɔ be wo fi yewo parce que mi nya ɖe ke ya kɔa le keŋ gbɔ mi le yi. Enyo Joseph. Nya me ve ma ye ŋdi ma gblɔ. Gbãtɔ nye be míagblɔ be míele ƒe ɖeka ku nuwo ya ewɔ be zi etɔ̃ gbɔ míle adakɔ ene. Gake egbe mea, mi So 2018 ba na 2020. Míle te ya ko gbogbo nye be nyo. Eka nye megagblɔ fia be na be Togotɔ nuke wɔntɔ nya wɔ míagba gblɔ na wo. Vɔ be a a nya gbɔgblɔ na ame alo ɖo ŋku dzi na amea. Eye wɔn nuku nuɖo ŋkuvi ɖoɖo nu dzi na ame ye. Enye vevitɔa kpɔa esɔ ame sia ame ne va yi ta yi va kɔn. Ne wobe ya wo va xɔmea wobe wobe ga ne be kpɔa woatsu enu ga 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 tɔ kpɔa ava nɔ centre wotsa sɔ bi ta sɔ xɔme ɖe asi. Ye ko gblɔm le la. Ke ye eye woŋlɔa wotsa a a a aŋlɔe da ɖe nasɔ ŋuti. Evi gbɔa nye parti tɔwo be nya mi gblɔ ne mi gblɔ ne xɔa me alo mi gblɔ ne mi ko ne ame sia ame be na be 9000 bureau de vote le akpe asi ɖekɛ. Ye fiɔ be 9300 alo. Mille nde le ele. Vɔa ŋko mi kpɔna be na be 6000 ye ko ye opposition to kpɔ ye ko Eku vlina. Kpɔtɛwa. Wotsina gba alo. Wotsina gba. Wotsina gba. Vɔa enuwo ŋgba yi miawo gba le gblɔ nyawo mi ɖeke o. Wɔntɔ ƒe blatɔ̃ ye mi le wɔ eye nua démocratie li nea wɔntɔ nya nuko la wɔ. Wɔntɔ ko ɖo do abɔ ga be ɖo ayi eye nua élection mi gblɔ sã be ame ɖe kpe ŋgba va gbɔ va. Alo wòe ne be nua me ŋkɔ be ɖeke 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 be zu be woa ŋutɔwo nya leke nua le ɖeke terrain le ke ŋgɔ woyi terrain dzi ŋuti gblɔ sã be be aƒetɔ agbe gbɔ be ka be ya ɖeke nua le wɔa ya yɔ nɔ enu eme nu kɔkɔa yewo va ŋgɔ dome ame ɖeke ŋgɔ ya ne fa bibi na be ɖeke o wo ne mettre disposition ɖeke evi gɔa no ɖe mɔ na ma ye nye si ne be nya parce que nya akɔ da be nya me ya problème no na mi o ava da akɔ problème no na mi o awa adi po ma dɔ tsã fia ema to go tɔ problème no na mi o. Wɔbena be yɔyɔ ame ye akɔ edukɔ va nɔna enyi ɖe eye so esɔ alo nyisɔ mi ɖe kpɔ masɔ masɔ ɖo le va le si be be nya ɖe kudo. Wosɔ gbɔna Akɔnta, akɔnta woma- be machine ayo ma ba zɛ ko. Eye wa. Sigbe ɖeke be dzɔ le 2010, ɖeke be dzɔ le 2015, Eƒe ɖeke be dzɔ le 2000 ele dzɔ depuis amenia. Nyama gblɔ ɖeka bena be edɔ ko ŋdɔ ame ame ɖe mu wɔnɛ o. Se ne enua se ne tɔ nya nyuie ɖe bena be le míabe koda míabe se kudzedzɔ mea ame ɖe ŋgblɔ na wo bena be woaɖo système de centralisation ɖe ko ne kpem le nene o. Woa ŋutɔe va gblɔ be ne yewoasɔ faciliter nu ne yewoatɔ gbɔdzɔ nu me ne yewo va yi kaba eye woa ŋutɔ va yi so ɖe ɖevi nua. Ah, esia ŋu le míabe kodetɔ mea esia ŋu gblɔ nya ɖe kpe le afi ɖe kpe ɖe kɔ. Ne ka kafla ŋko katata ko va dzɔ sɔa nya nye ɖeka me bi dzi sugbɔ parce que institution wo nye eye woava kɔyɔyɔa eye ela na be gidigidi ma va dzɔ ɖe ɖeke o. Ke ye mi nya bena be Desat kudo nɔviawo be nuwoa, wo ŋgblẽ le sia me oa, enya ke wo gblẽ le sia me nye bena be ne wo da kɔa, woasɔ enua enua procès verbaux woasɔ ɖo aseli seli tɔ asɔ va na yewo. Enu ke le sia me wa. Eye ke va do na mía be parti politique koko wo nya nyawoa be nene nua le wa. Vɔa game ye seli tɔ le gblɔ be yewo ɖo système de centralisation la, wo ŋgblẽ ne wo be ao be esia ŋɖe nene be mɔ. Ne wogblẽ wo dza se na wo. Ya ɖe ɖe kuku be ɖo la se parce que be egbe mia ye e Eye be wole wɔ ŋɖe Oui. parti politique be nɔ nu ya mi le Ya ɖe d'accord ɖe amu le la- ko foncé na yina. Eye ba nye be gbe me la ko se be be ŋkeke ame eve ye mi da d'accord. Ye wo bena be ɖeɖe C'est yoma gba zan nɔ nɔ. Donc déjà egbe bena be Ayi ŋua be ŋkeke ve kpɔtɔ le Eh, da d'accord. déjà egbe be amewo le nɔ amewo le nɔ susu ale alo nye be ŋɖe le ŋgbe dome no alo ŋɖe mi ŋɖe ɖeke o. Mais kafa nya nye mi le se ni o. Se mia voa enu ke ŋu le sia me wɔ ɖe mi gba wɔe o. Et puis ke be dome na mi be nene be programme wa exɔna ti. Ame ke va wɔ programme sɔ na mia parce que ame ŋlɔna programme sɔ na mi. Ça coûte cher. Wo ple. Et c'est ce que j'allais dire. Ça coûte énormément cher, des milliards. Voilà, mais nous, mi prenait. Chaque année, mi prenait. Nous, 2010, mi play. Mi be ma marché. 2015, et nous, succès. Mi play. Mi be ça n'a pas marché. 2015, mi va play. Mi be ça va marcher. Maintenant, gaspillage, mais nous, on est. Et nous, on les programmes, même quoi. Et nous, les siam, mais quoi. Nous, les siam, mais mais mal, mais nous, et puis, on a pris nous, on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, míagbɔ be gbagbo be be nua nyo be nua nyo ɖeke me. Be wo la va pirater. Nke nye nu nene be nuwo. Kemi nye kemi kemi nye be miɔ nua 2010 2015 nye be nu ma se kpoa. Be me kpoa me kote nu ɖeke. Ba nya ŋdi be ma le ma to mɔ ya dze gbã ekpatokpɔtitɔ nyuie ɖe. 2025 2030 kpa koko mia da. Nene be nua no nya be nua le sia me wa wone gbe zi ɖeka. Vɔ no zu be na be Togotɔwo kpɔ be so gbedzia be yewoa ne di machine ke ne centraliser nua ne wo ne ŋlɔ le sia me. Eye mía kpata míanya be be le sea mea, so ŋuti be senia ɖe, ɛɛ, be woɖo asanka eze ma kudo enɔ aɖaŋu ɖe mɔ be nya. Ne mele eme kpoa, wo ŋutɔ te ne be nua eye ŋkeke me ve, woanya gblɔ be aɖo be enua enua nya ŋu sese kpe ka to nu. Wona wona mi aƒetɔ enua tsamba ku be na mi yi la na mi kaka yi na mi kaka nye be sia mi ke la to le akɔde nɔ mia be na mi eye yo la gblɔ maka mia kpata mi ɖo dziƒo be na be ke la toa wole gblɔ. Eya mi ɖo chance tã be wogbe ke ŋgbɔ enua ye wogbe ke ŋgbɔ mi da ya kɔ da pe vesat be gamea vesat ava gblẽ le mɔ dzi ye donc ewa ya gba le grave eya omua mi ɖo nya vɔ be om da zẽ o ke ŋgbɔ mi le ya kɔ da pe. Enyo Ambroise. Enyo ve la si suma kudo akɔ ŋutɔ be dada kudo leke dumeviwo la se comporter ɖo la kɔ ŋuti. Suma nyadi ma gblɔ be dumevi ɖe kpekpe ɖo la nya be ne kpekpe nukunu dzɔna le ne kpekpe me. Ne nukunu dzɔna be wofina mi sã woɖuna mía dzi sã ŋuti eye mava da kɔ oa, nusɔlaviwo aƒle le tame be ame sia ame nesɔ be carte va da kɔ sɔ eye tutu gbã. Evegɔa le akɔdada be nyɔ mea, enu kowo cinéma ko keke seni va wɔ sɔ ku tɔwo wa so matin woa nui na ame ɖe be accréditation gbã katolike tɔ tɔwo wa nui ɖe tutu gbã ameawo ɖo moyen fidèle lo asi gbãgbãgbã be wòle ate ŋu couvrir 9300 bureaux de vote mi be womawɔe o. Bon, mía ne sɛnko nu ke dzɔ le tati sia ye wole fɔm. Fifia, société civile CNSS ke miɔ ŋutɔ mienɔa dɔ kokokokokpoa, matin ne be yewoa be bɔ woatsɔ makpɔ dɔ. Ewa ya ŋkpɔ le grave o. Grave enye be enu ke la nae résultat la nɔ équitable, woanya be au moins transparence le le me. Ke ne wosɔ portable la te la te flasher nua, ne wosɔ SMS a wo envoyer ɖo ɖa CENI be ne ya ke mo la sɔe na CENI-a, ke ame sia ame la suivre nua be traçabilité. Wobe mawɔe o. Fike mi le yi o. Nam gbɔnye ya nu nye kpɔkpɔ nua nye be mi tuta fi me ŋɖe kpe. Vɔ ema makpɔ ɖe dzi ƒo na dukɔ o. Evegɔa, nu ke do dzi ƒo nam le nya me nye be malgré nuwo keke ɖe dzɔ nye be nye dzɔ dzi nam be ame ɖe kpe mewɔ candidature unique o. Aŋgblɔ ko be nu ɖe asi candidature unique plutôt mi le de tout. Ne candidat unique mi sɔ le nya ya mea, nya ma be problème na nani. Parce que ye délégué le quatre na nɔ bureau de vote me. Vɔ nu ke dzɔna souvent le bureau de vote me ke la sɔ yi nɔ ɖe nyi be wo nya amewo dzona le xɔa me. Ne wo sɔ ga nɛ wo la nya dzo. Vɔa eya opposant ma de le ya kɔa. Le tona mi be nu ke ŋutɔ nyi problème be gbegbe na ame ko le kplɔ mia eya. Ame ma de le kplɔ no nya me va me me le kpɔtɔ. Même tɔ tsã ame ko ɖoe be la nya me ɖe tɔ tsã wo la xa ɖe amewo tsã ma te ŋutsu tsã me ɖe kpo. Donc vɔvɔ̃ le. Leke mi la wɔ ke gbɔ fifia procès verbaux wo kpata wo le kpɔe. Ŋgba ya me ɖekɛ le mɔ la nyɔ tso la trɔ xɔ nubu la wɔ mi wɔ ɖe. Donc ewa ya ɖeɖea nya ye le rassurer nya ya. Sɔ yi dzia le akɔ be nya ya mi gblɔ nɛa nu ke nɔna veve na Togolais nyi mi da kɔ avɔ. Résultat ke la to le bi le kɔ la na mi o. Nu ko keke Tabakɔ ya sɔ va gblɔ sɔ kpetɔ wa nya sincèrement mle déçu. Eɖe fia be amewo mle dzi la wɔ preuve de transparence ɖe kpe le élection ya me. De surcroît ne ma sɔ terminer ma yi mediawo gbɔ. Mi kpɔ wa nɔ be míabe du ya mea, wolé journaliste va lɔ sɔ bla, lé mía va lɔ bla koŋkoŋkoŋkoŋ. Ame ɖe kpekpe na journaliste va lɔ bla nɔ ɖe. Ne le wolé na journaliste va lɔ bla na, ame kewo lé tu ɖo nu ya ee ɖeke yɔna ma général Sang kɔ amewo wa, woawo ma nɔ nu ya egbo ɖe. Dossier ke amewo ɖe to États-Unis be dossier secret ko be ɖe toa, enya be ne ewɔea, wola te ŋu ɖe ta da ɖe anyigba ne ewɔa. Il a fait, c'est en guise de liberté de presse. Ye wɔe État ɖo protéger kaka va ne gbe. Eya ŋutɔ mle dzi mle se wo dza trɔ va France la protéger le France ye mle se. Ce qui veut dire be liberté ho journalisme ye ɖo règle universelle ɖe ke ame sia ame ɖo la lé goŋgoŋgo ɖe alɔme. Mo kan du ke mo le edua te yi ŋutasesẽ be du. Wo ma lé amia be alɔ la bla be ne míegba mi ma ame ɖeke ma yɔ akɔ o la. Ne nye nye míabe journal The Guardian mi ɖo amewo ame si gbe ɖeke journal enia hadzitɔwo be télé téléphone wo ɖo amewo. Awal Fazil koto wo ɖo amewoa o mía mína kovri mía o wɔn ɖeke ko mína mína da délégué ɖo au moins grande ville kekeke me ye dzɔna le Sénégal liberté de presse ye dzɔna le Burkina ye ke ŋgbe Wade la ɖu dzi Macky Sall la ɖu dzia médiawo na wo ɖu dzi sinon le trɔ chiffre wo donc c'est pour vous dire be nya nye mle lié na nuwo ɖe kpekpe o ma gblɔe ɖe clair ŋgɔ le koko sã nye mle lié o parce que moi je suis dans le journalisme de combat. Non, il France, journaliste gbogbo le combat, mais on t'a gens. Moi, je suis toujours dans le combat. Tant que dictature, ah oh, n'y a pas de Tant que dictature, nous deux Togo, ah, n'y a pas de combat. Et mais les connaît. Donc, Amérique mal lié, n'y a l'oignon. Kaka so yɔ domo, Amérique mal lié, mal lié l'oignon. Ambrose Akpe Nicolas. Enui, enye gblɔ Ambrose le ɖe. Ele me. Vɔ, enye me ga kɔ le gblɔ Ambrose nyi be. Enui gblɔ me le nyi be tant que Woxlẽ nua ɖe sukuxɔwo me fi wowɔ bureau de vote axa ame sia ame nya kpa. C'est devenu public. Enya yi gblɔm le be wobe ame ɖeke ma publie o. Ewɔ ne ɖo chiffre nene ko da ŋlɔ c'est simple. Dania. Egɔme be afi ke be chiffre yi woɖoa ŋkpɔ su na gblɔ be. Oh, enya ɖe enya nu mi ŋlɔ be nyi be ɖe enya nu mi ŋlɔ be nyi be gbe gbe nyi be ɖe mía journaliste wo. Oh, débat le RFI sɔ. Mina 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 ame sia ame nya nɔvia. Toi wo couper eh, Togusel mele dɔ wɔm alo enu. Parce que mi ɖo mía nɔnɔ ɖe afi ɖe afi ɖe sia ɖe. Ne me yɔ ame pa nye me yɔ ame tsɔ ɖe basa me yɔ ame tsɔ ɖe gaba me yɔ ame tsɔ me yɔ ame tsɔ ɖe sekanse. Bele ne leke wòle wo dagblɔ be chiffre yi wòkpɔ yi. Enye fia nye dagba gblɔ fia be chiffre yi wokpɔ yi nye me dagba yi radio fia be adzo gbɔgblɔ fia be ame ye ɖu dzi o. Menya chiffreawo. Nyakakadɔwɔtɔwo me nu. He menya chiffreawo nu ka me dawɔ. Edɔ nye edɔdasi wònye na mi. Menye nuxɔxlɔ̃ ye o ɖe. Ça rentre dans le domaine public. Donc egbe fia de woaɖe nu kɔ tsɔe si gbe leke koklo natsɔ viawo dzi nenema yi nene ɖo la nɔ wɔm. Parce que enu ye li egbe nyuie ni be ne nele nuwo kpɔ kaka ko na nava dze ɖokuiwò bia be ɖe nu kae la dzɔ o. Etsɔ nyɔ dze ɖokuiwò parce que ye Joseph gblɔ ma ŋkeke ve ko abe nɔ be yewo megale ameawo dzi alo leke yewo mate gɔ. Vɔ mi zã ga vɔ. Ewɔ se be ŋɖe le dzɔdzɔ nene. Ele se ŋɖe dzɔdzɔ parce que tutukpa mede míawo ŋutɔ dzi o. Enya míawo ŋatia kafla nya ma gblɔe. Etsɔ zã me menɔ kple ame yiwo da va kpɔ nu me ame ɖewo xe tso duta va. Wole nu ko. Eye nya gblɔm eye nye kple mia be o be wobe miabe du ya sesẽ tɔ. Medzi dzɔ kɔ be wobe yewo le afi ɖe yewo le afi ɖe menya fi yewo le. Nya gblɔ menya fi yewo le. Leke woate nɔ du me wotɔ ne gblɔ lo. Wobe leke woate nɔ du me ko ŋkeke ve kpɔtɔ ko wobe o be du ka me yewo le hã. Vɔ nyateƒe wonya nene vɔ nya ka yewo dza gblɔ. Ɖe enu ya organisation international me ɖoɖowo me la, ame yiwo tso duta va du ɖe me la, menye woawo dza va do dzo be nene vi o. Woawo ya wodza wɔ tutu be nu ɖe sia ɖe ne yi nyui ɖe. Donc Togo viwo ne gakɔ esi be ame ɖe dza va wɔ nuɖe awo me nene o. Ta enu ya ŋuti ne nekpɔ nuwo kaka ko nava bia ɖokuiwò se be ɖe o nu kae le dzɔdzɔ o. Vɔ ke tsɔ wole nya gblɔm le gbɔgblɔ be o be míawo o mi ŋutɔ ke wòle ne kɔa míakpɔ leke mía ŋutse enya nu yi ne Togovi nye nye menɔna trɛtrɛtrɛ. Be dada gbɔgbɔ le no be menye togotɔ lo. Enua me le nyonyo vɔ no be menye togota dada gbɔgbɔ nɔ ame vɔ. Ele tsa me ɖo vɔ. Vɔ ŋtse me le gblɔ no bo be wonya. Titi vɔ. Ɖe enua ɖe akɔ leke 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 kpe susu be ŋtse wo ne gava nɔ konye kokoko parce que ŋtse me yina wo gbɔ. Ne me yi gbɔ ke wo du wa va dze konye bo be miɔ mi wɔ mi le be parce que mega mega dze susu buwo ɖe nɔ be leke leke ku seulement dire que mi dza wɔ nua ɖe ɖo nu nyuitɔ nu ta enye la nya gblɔ me le nyi be nu ŋɖe wɔ tɔwo ŋɖe mewɔ tɔwo wonu ya be nyakaka dɔ tɔwo da ɖo nyakaka nyakaka nɔmbawo mayɛ nene nyakaka dɔ tɔwo da ɖo nyakaka nɔmbawo menye be wo da fi ye o menye be wo da da ƒo gbe ye o ɔda yi ya ne nɔ wo si donc c'est ça. Eh, Joseph, eh, hasoso ke nyi CNSL. Eh, on va voter hasoso no le kusi ko nyani société civile bi no enye hasoso le ke ko tɔn tena nku akɔya da be nuwɔ me. Gbogbo tɔ tsã míabe woyina woyina du kpɔtɔ tsã me lo. Ɛɛ va kpɔ ɖeke ye akɔdada be nuwo dzɔ ɖo eye wonɔ akɔdada be nuwo me ye wowɔna rapport alo yɔ alo ne wokpã wɔna rapport be alo be yoyoyo ye akɔdada enu ya ɖeke enyo masɔmasɔ ya ɖeke nɔ ɖeke ah wa gbogbo tɔ tɔ nya gbogbo nya ɖo be enu nuwo sɔ afɔ. De façon globale, alo yi Les illégalités ne peuvent pas entacher la crédibilité de l'élection. Ne veut pas entacher la crédibilité de l'élection. Nene be hasosoa e kpɔna akɔta be kpɔ kpɔ be akɔta be be wɔnɔ me. Eba nu ke wa akɔ ya fifi asi ni egbe be ma gba to nu ke ba to nisoa eye be nisoa e hasoso de ko yɔ be NDA nya be ɖeka tɔ e hasoso de ke ye le xe kutu take ne. Enɔ Togo va yi. Enɔ Togo ta va yi va yi. Mo siège nɔ Nkafu go. Ɛɛ enɔ eyɔ ne va yi. Egbe ke va dzɔ kɔ be na be e nene be hasosoa edo ŋusẽ alo do alɔ e nua miabe e Togo be hasoso mi wɔ SNS Togo wa be wate NDA da alɔ sɔga sɔ kpe ɖe wɔn ti be ne akɔ ne wate sɔ do ŋkuvi akɔ ame ale be na be wate na wo ame sugbɔ wate yi e terrain dzi ne woakpɔ be ɖeke nuwo so yi nu yi ɖo eye mɛ ŋutɔ tsã ne su be na be woa yɔ akɔ afi ɖea wate ma sɔ e wobe e nua portable ate ma ate sɔ enu ŋkuwo hɛn ŋkuwo kpɔa asɔ ɖo ayiwo fa game yɔ ayiwo kpɔa ah yɔ ate ma yovo be centraliser alo. Ye wa yɔ ale nyawo ƒoƒu. Ale ƒoƒu ale be ɛɛ game ane e nua e wo be be résultat ke ye seni va yɔa yɔ akpɔ be abe abe ese vovototo le me kaka alo nu yɛ ɖeke ɖeke ɖekea ɛɛ voa nu ke ye e seni tɔ le gblɔ na wo be le sitinua be NDA tɔ yewo dzesiwo be wotsɔ va na wotsɔ va kpɔna akɔdada be nuwo le fi ne zu bena bena be wo wobiɔ wo hasoso ya ŋutɔ ke be gblɔa Togotɔ bena be woyo biɔ dzesi bena be yewoa kpɔ ɖeɖe va akɔdada me eye yewo na wo ŋusẽa nene be ŋusẽa ŋu kpɔ mɔ ŋdo alo na wo mɔ na wo mɔnukpɔkpɔ be woatsã woate va na gbe be NDA tɔ woava eye kakakaka va woasɔ woabe machine va be yewoava centraliser le Togo be le setinua awo be le setinua ne NDA tɔ be yewoakpɔ akɔdada be woatsɔ woaŋlɔ xoma ɖo ɖa yewoe nenye be woa kafa esi gbe bena be mabe ŋkpe wo be ava ɖu ava ɖu azã wo ɖeka mi sɔ carte d'invitation na fia ko va va wo va va kudo lɔn ko ku to kudo enu kekeke abe awo nene mi gblɔ nene be ne ɖe dzɔ ke esi ŋutɔ gɔme be be le se ke yewoa mu le nene o ke ne nene wa be yewo kpɔ bena bena be enususu bu ŋutɔ le ŋgbodome na wo. O ne nyi be wola wɔ nyuie ɖe ŋɖe ɖe kɔ se ne la gbɔ be ŋɖe tɔ ma vɔ ame yewo ayo nɔ gbe vɔ wo ne wɔ wa be tɔ ye. Le gɔme na be be ne mu nyɛ ke nua se kusi o be ke nua le kpɔ bena be ŋɖe tɔ tsɔ be wɔwo sɔ wɔ me tɔ tɔ le lɔ me wɔwo le na tutu ɖo enua sese togo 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 ba be wo tsã bɔa wobe nuwo keke ne tɔ te be akezu be be wotsɔ wo da se dzia be wonya be wonya sese togo wonya be ne sia ɖe wo da sea dzi kpɔ be yewo xɔ wobe agbalẽ ku nɔ kpɔa bon enua ese be nyawo nya mate gbo nya ɖe keka so nya wɔn ti keke la. Eyira. Ɛdɛrɛ de nye tsã mu se mu kpɔ seni be communiqué asɔ kpɔa nye mu nyɔ nya ekpatsa mu yi ɖe parce que ele ame ame eve wole gbe accréditation na wa fa dɔ be hasoso agba kudo enua CNSS Togo tɔ wa ele eha ame eve wole gbe enua na wa kpɔa nye mu nya ne enua seni le dzi la organiser élection à huis clos ya alo wo ɖeke o parce que ne O ɖe edutatɔ vɛ Afrika be ƒuƒoƒo va se. Ɛ nu ɖe ne wowɔ ɖe Togo kpɔ o. Enua o la kpɔ enyi sɔ le conférence de presse a seni be président le gblɔ be. Société civile be nua le 19 et 1 be dossier bo gba le ye yo la étudier. Kpɔa ne amewo dzi la va kpɔ élection mea, ŋkɔ ne enua ɖe kpem le oa, no tasi amewo ne woakpɔ élection me puisque ke CENI ɖe ye be communiqué ato sɔ be yewo le gbe amewo ŋgba trɔ va se dukplɔla tsã be déclaration ɖewo be le wɔ be yewo ma accepter ingérence ɖe kpe so edutɔ. Woava imposer ame ɖe na Ɛhɛn, yewo. yewo mle di ingérence ɖe kpe so dutɔ gbakudo violence post-électorale ɖe ye ne violence post-électorale Eya ɖe va nya na wa gbɔ nye. fifi nu ke Wokpɔ na ye ne si dukplɔtɔ gbe be agbɔ nenea. ene si gbe be ŋva le tsã enua me ve wɔn ele fie be ŋɖe fie ɖo ɖe ŋɖe le vɔ kɔa ke trɔtrɔ ɖe kpe ŋgba la trɔ va nɔ eŋuti o fie CENI ɖo ŋke be da wa vɔ ene ne wosɔ ɣe so centralisation des résultats be nyawoa me wova kpɔ ame ke wo le gbe accréditation na enuwo mle enuwo me mle kɔ le CENI alo tso no hu agbo na mu no hu agboa ne élection eba kɔ gã mea libilibi ɖe kpe ŋda va na anyi be wotsaka nu le afi ɖe ɖe kpe o. Enyo, Ambroise. Nyanu ke dzi magblɔ nyawo me nyi be eze ko be CENI ŋutɔ dzi la ɖa nua le zea me ŋku ɖe kuma kpɔ zea me nu ke ya ɖa le zea mea kaka be la bia amewo la ɖua mi ɖe kpe ŋku ɖe kuma kpɔ eto vo na yewo ŋutɔ ko yewo va lɔ zewo nu ke mi do le zea me nɔka ne Woava ame lɔ ŋutɔ zewo ke nyi wi ava amewo kudo CEDEAO be amewo. Awo la amewo hã le syndicat me wole nya ma gblɔe clair syndicat des chefs d'État wo na amewo ɖo ɖa syndicat des chefs Alpha Condé par exemple la dɔ me ɖo ɖa fie ela va lɔ be bɔ be fɔ ya ŋgbɔ trɔ mandat vɔ ya dze quatre mandat vɔ ya dze wa trɔ mandat donc a logique ne ne nɔnɔ miabe miabe nu yawo me ye no sɔn no le ŋku ɖe mɔti le ke enuwo le yi ɖoa nuwo le kpotokotokoto game su wa da kpɔkpɔ nuwo le trɔ zi ɖeka ça veut dire vɔvɔ ne le afi ɖe bɔa ezea me ya miawo ŋutɔ wobe yewo ŋutɔ ko la centraliser nua ne mia centraliser nua observateur ɖewo au moins no kpɔ ŋue woakɔ da dzɔ ame ɖeka dzi kpoe mle ka ɖo vitikui ɖe nye ambassade des États-Unis nya ye mba be ya va yɔ akɔ yɔ lo wɔ ya va observation ye même ne ame tawa ame ɖewo tsɔ ɖo confiance wa tsɔ parce que wa tsɔ wonya nu ke wonyi mais ne ame ya wa kɔ te wa dome le funu ame ke ko la te nɔ crédible ya wɔ nyi catholique tɔwo wɔ tsɔ va be ya va yɔ akɔ vɔ yɔ observer nua le ke nua yi ɖoa nu ke dzɔ le Congo a mɔ se ɖe eye nya eye nya ya si ke va ɖo wa gbɔ le fia wo susu be wala va be ɖo chiffre ye ame ɖe ɖu dzi ye le na donc CENI mle inspirer confiance na ame ɖe kpe o le fait be wɔ mle fɔ miami le fɔ be fie me mo dzi wa mi to le yi wɔn. Ambroise Akpe Nicolas efia wo be san ne mi dza da kɔ tsu na deɔ voa aƒetɔ Robert Dussey be akɔ ya bom le dza tu deɔ ɖagbe ya wo se mi. Tse me si vɔ o nya mo kpɔ nye nya ne nye kaka o be wotu do wotu do. Enu ke ŋtsi wotu nɛ ɖo san ye fifia nu ka wɔ ma. Ah tamu nyo wokpɔ fia be o be nɔnɔme enuɔ le nɔnɔme nyuitɔ me ye ta wotu dea ɖo ɖe parce que d'ailleurs fo wotu tso dzɔ dzi ne nye parce que. Afa dea va da kɔ lo edzɔna lo. Oh, eyi ma ya wotu tsã wowɔ ɖe ne wotu tsã o ya me kɔ nye nya kaka ekana ɖe mi. Oh, kɛ eyi ma nya ko eyi mi ya eye mi le koko koko o va gbɔ da ɖe. Wotu o, wotu o, wotu o. Enu ye le nua ti nyi be ne leke wowɔ ne wokɔ na mo tso ne dede wo daga wɔe. Eye ma me yɔ yi nya o. Vɔ xowe ma tu do la ah wokpɔ be yɔwoe le dua kplɔ wokpɔ be nɔ be nɔnɔme saga ɖeke manɔ anyi o ye ta yewo dati dea ƒu ɖo kpɔa nya mekpɔ do ŋku na kaka o nene ke wo bo ʋu yewo ʋu dada ɖe ta ne tsɔ pidzi kɔ ɖeko míaflɛ dzo. Joseph míaƒo egbe ɖe wɔna ta sɔ ku ɖo ede matumatu ɖe nyanti ŋkɔ yɔ kpɔ so ŋuti. Ko wo ʋu dza ɖi. Enua nyo. Enyo la. Afɔ ɖe dzɔ gbɔ boy. Opposant wo le akule akɔa ɖe. Ma mia le kuku gã ɖe nɔ be fi ke mi tuta le yia ne o se o senti be akɔa le deux tours oa rapidement ne o kpe ta ne wa wɔ wa bɔ gã wa kpe ɖe anɔ fi ke le yia. Wọn dakɔ yaba yi vɔ ke ŋgbɛ miaba gbɛ wɔn ke wọn yɔyɔ ke mi le wɔ nye dumeviwo wa nyi be esɔa O ne fɔ kaba la. amesiame ne fɔ Amesiame ne fɔ. Miafɔ miawɔ line me ne miate dakɔa mianya be ga neme kpoe wole dza tu. O trɔ ya mi bɛ ti mia bureau de Ne va vote. ɖe me be oyi bureau de vote ɖe o dza vɛ dakɔa voa pa me ga alo ŋu vɛ nyɔ akɔ alɔ vɛ da encre enu attachea ke wɔn va ŋkɔ le fi ke ye amewo seli be amewo lea aze xoma le woabe ŋkui to me kpɔ la trɔ sɔ bu no nene be le wɔn ne oyi akɔdaxɔ govia me ye wòvɛ sɔ xoma be yeada kɔ vɔ vɛ kpɔ be masɔmasɔ ɖe le ye ŋutɔ vɛ gblẽ xoma ye ma va nye akɔ gugu la dɔ wa to va ava ze xoma le amewo be ŋkui to me kɔŋgbe kpɔ la trɔ sɔ bu no asɔ yi goa me Ne o da vɛ da. ne asɔ yi va vɛ da kɔa eye ne mi vɛ da kɔa vɔa miatrɔ gbɔ va ava kpɔ akɔa be hehlẽ be teƒe vɔ ame ɖe kpe ŋgbana xome ke o ame sia ame ne to Ayi ne miato fi le gbɔsusu me ame ke mi kpɔ be ne yewo sɔ dua de asi me na ye ƒe ame atɔ̃ ko gbɔna ye la te wɔe na yewo ɖo ɖea miada akɔ nɛ miagblɔ be. Mawu ne ve mía dometɔ ɖe sia ɖe nu afɔku ɖe kpe tsã ŋgba dzɔ. Ame ɖe kpekpe ke la sɔ afi la yi afi ɖe aba yi ba gbɔ le dedienɔnɔ me. Theresia dede masɔ mía hu le de ye nɔ mia gbɔ. Ame yi kplɔ ma xɔ yɔe be Kiki Sosa Michel Tomega eye nɔ eŋuti. Wɔna ya mi la trɔ se le www.canalfm.com dzi alo ne mi YouTube dzia mi la se Jeroda Kutsa la na mi la se wɔn kpata. Mi do akpe ne Nicolas Digli, Eyra Makakpo, Joseph Gadagba kudo Ambroise Fondjo. Bye bye. 6, 7, oh, devant le côté, on.